Guys, support nyo ako sa Opiki ko bukas. Bukas ba yun? Thank you, Rock. Anong oras ba, Rowell? For you gift, hello. Lonatix. Hello. Sige, Rowell. Good luck. Hi, Crab. Na-follow mo na ba yung ka-opponent mo? Hi, Step Bro. Na-follow mo na ba? Hi, Crab. Hello, PH Gala Fit. Hello, Andy Red. Hindi pa, i-follow mo na. I-follow mo na, Rowell, kasi bukas na yung upiki mo. Hi, Nathan. Search mo yung Bigo ID niya. Hello, hello, Petals. Bota na cara, bota onde quiser. O novinho me olhou e... I-search mo yung Bigo ID niya, so Georges. Thank you, Adelaida. Search mo yung Bigo ID niya, tapos, i-follow mo siya. Hello, R. Tapos sabihin mo na lang sa kanya na siya na yung i-invite sa'yo pag, alas 9. Yes, Rowell. Hi, Locker. Hoje eu vou dar pro novinho, pode, ela sim. O novinho